Koko nou na Matthäus 5, vers 3 tot en met 6. Masra Jezus Juno, wat Heer, boem, ik sempre. Heel simpel. A boek van Matthäus, hoofdstuk 5 en vers 3. Blessed voor dem suma disi de poti. Blessed voor dem suma disi de poti na inieye. Dus je bent nederig in geest. Je bent nederig in de sakafasi in je. In een trots gevoel of een trots denk van dat normaal maar als een script ja. In normaal doen ja, echt min normaal doen. In de nederig in je, in op sakafasi in je van dat no. Maar veranderen direct. Maar altijd of je het abra loopt hij was aan die. Agumeti makkelijk. Stop. Ik raad het op. De chichi zondu de oppervlakkige van dit dat makkelijk. Maar het begin te ego om brada. Van je te counsel. Ik raad het op. If you ook toe if ja productie en in de bereik voor kona leadership die counsel. Ja toch? Want je brak se fatak no mino chami probleem ko je leadership. Want de man oma je mi of mi de bereik voor tak atori voor jou oplossen in mi probleem. Na productie ja. No of mino gona officer Gabriel of mino gona officer Nathaniel. Mista gona wan trabrada voor tak atori na. Igra buto. Hoogmoed terape. Lees baka. Matthäus 5 en vers 3. Blessed voor dem suma disi de poti na inieye. Because da kuno kondre voor hemel de pudem. Dus a porta to opogide if de ap sakafasi. Lees je? Vers 4. Blessed voor dem suma disi de nangasari ati. Because dem sakisi troostu. Dus if je op sariati gewoon brada of one sa. If je op hoogmoed op sari hati gewoon trouwang. If je op hoogmoed van je begrijpt de scripture voor consolo brada of one sa. If je op hoogmoed man doe asanati. If je op hoogmoed man doing. Aba gevoel voor dat mon bel wan brada temye se wan teetje. Mon bel wan sa temye se wan teetje. If je op sakafasi, toch? Doa sanati. Lees je? Vers 5. Blessed voor dem sakafasi suma. Because dem sakisi gronta pou leki wan erfenis. Dem sakisi da kono kondre leki wan erfenis. Hoe begrijp je toch? Dem sakisi kono kondre leki wan erfenis. Vers 6. Vers 6. Blessed voor dem suma disi abi angry nangadre watra voor gerechtigheid ede. Dus im angry voor streven voor ab sakafasi leki humaniri. Am de otakenso am de you crossi. Dat was de you crossi. Ook na pis dat ala. Am de le kwa mantel im ab sakafasi. Lekfa te de jatina skoro. Where shalom. Shalom. Musa kwen bless. Asem sakafasi sayap ja. Im abenadoro slitu. Want smamushi you exemple. Dat na pasi. Dat na ineste fasti fei kan drai kom bakang. Fu me kwa smakombo. Asem fasti fei de ja. Im abenadoro slitu. Im abenadoro slitu. Ano jauh wang. Begripen congregation. Ununa de ambassadeurs voor Masra Jezus. Zowel de brada, nanga de sa. Ununa de ambassadeurs. Ununa de boskopumang. Afas voor nyang, afas voor dringi, afas voor weri, afas voor charu serefi. Ununa de boskopumang. Apsaka fasin alasan soeldu. Apsaka fasin. Wasma kosunu fisen fel tap strati. Apsaka fasin. Sapta kana fensi na Masra gado. Apsaka fasi. As mandati, ok, c'est pas man.
Kogono na sani paning if correctie de in you hati. So, if correctie de in you hati of je in loopt accepteer asanati. Je hebt minder probleem na prodofasi. Want a prodofasi anen kibi di fara a de let oma upu. If you leer fu dwenge af fu you trefi, no praxer taka bue fara a de let oma upu. Adin alasani, adin nyang, adin dringi. At zou niet slecht zijn. Te kwam biri, pakat hem stop om en biri. Zou niet slecht zijn voor, nou wat chin tek, nou wat chin san voor trots. Pro vasti. Igrabuto. Of het zou niet slecht zijn voor opkomisten tegen wang leidinggevende man. Dat nou een markie voor pro vasti. Adin in you. En op boe. Abu? Maar als je streeft voor die vermanen of correctie, dat ojebi broko aprodo vast. Shalom Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can review all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. We hebben eerder over geestelijke blindheid. We hebben over geestelijke blindheid. Hoe gaan we naar Hosea 4 vers 10? Hosea, Jeremie Hosea 4 vers 10. Maar lees. Hosea 14 vers 10. Boek van Hosea, hoofdstuk 14 en vers 10. Suma abisabi, Suma absabi. Lees je? en as a verstand dem sani disi, Als een verstande zijn disi abikoni, disi abikoni. Dus in Engels heet dat prudent. Heet dat prudent. Koni. Dus massa ab koni o absabi. Dus massa ab. Lees je baka? Hosea 14 en vers 10. Suma abisabi, Suma abisabi. Lees en je? as a verstand dem sani disi, Als een verstande zijn lees je? disi abikoni, en as a sabidem, En als een sabidem. dikasi, dem pasifu masra de leti, De passivo masra de leti. Want in de passivo masra de correctie. Vermanen. Dat na in de passivo masra. De sanat de. Lees je? en de rechtvaardige suma, sa waka na dem ini. De if je waka in de wet voor masra gado. Je tek vermanen. Je tek correctie. Prodofasi nom de inunu. A correctie. De sta open voor correctie of voor vermanen. Oké? Spreuken 14 vers 8. Kom ik even bij correctie. Spreuken 14 vers 8. Apoko voor spreuken, hoofdstuk 14 en vers 8. Dat sabi voor dat konimang, de voor verstaan hem passie. Dem asabi voor dat koningman de voor verstaan hem passie. Ja, schrijf ook toe prudent. Lees je? Maar dat dom passie voor dat dom suma, de bedriegt hem. Dem bedriegen hem. Prodofasi e korju. Je verstaan? Oké. Gado sap tak abungi you. Apot alle oplossingen dat stegi. Lees je? Apoko voor Jacobus, hoofdstuk 4 en vers 6. Maar adegi morgenade, voor dat ede, ataki. Gado tak voor dat begi, gado tak voor dat begi membre suma. Maar genade, Even, brother. Lees je bakken vanaf begin? Jacobus, hoofdstuk 4 en vers 6. Maar adegi morgenade, voor dat ede, ataki. Gado tak voor dat begi membre suma. Gado etapu a pigi membre suma en hij giganade, lees je? Maar agi genade na dat sakafasi suma.
Zie, dat a sakafasi play one role in unu. Of all play one role in unu if u de van plan of if u want accepteer vermanen. Lees je baba? Volgens Jacobus 4 en vers 5. Maar adegi moro genade. Pudat ede ataki. Gato tapuda biki membre suma. Maar agi genade na da sakafasi suma. Vers 7. Nee, tot daar. 1 Petrus 5 vers 5. Petrus hoofdstuk 5 en vers 5. Zo schreef hij. Umoro jongen. Saka schreef hij na dem gran suma ondro. Saka refi. Ja, alla suma musu saka na trawa ondro. En veri saka fasi leki krosi. Here, dan is dit me bij mij taki. Weri saka fasi leki krosi. Dat abi. Weri saka fasi leki krosi. Dat moet je main doel. Alla date wiki te opo. Dat moet je main doel. Weer saka fasi. Dat moet je dat moet je krosi. James Annie van in Romeinen 13 vers 14. Die we weer tegelijk toe. Oh, wat is dit dan? Lees het erop. 1 Petrus 5 vers 5. Wie de kapeba? Zo schreef hij, umoro jongen, saka schreef hij na dem gran suma ondro. Saka usref na de gran suma ondro leesi. Ja, ala suma musu saka na trawa ondro. En veri saka fasi leki krosi. Bikasi gado tapu dem piki membre suma, maar agi genade na dem sakafasi suma. Dus nou leek zo lees eerder in Jacobus 4 vers 6. Precies zo ook toe om die respecti na de wansa masragado pot no tam. Ja toch? Vers 6, lees vers 6. Vers 6. Udat ede. Saka schreef na ondro da matti anu bukado. Zie? Saka usrefi na ondro da mati anu fukado. Des masa masragado pot no tapu. Want tube de na gron tapu ube a prodofasi. Prodofasi charu goin ala de san so ube tu ina gron tapu. Na trots be de a main amoro belangrijk wang. Trots ube denki tak ube ma doen. A fatwa ube doen dat be de amoro buang. Dat be de u drijfkracht. Dat be de baka alasani. Taku los tu. Untu. Fisti fasi. Prodo fasi be de a main one. Dat be de amoro belangrijk one. Oké? Levi? Saka schreef ondro da matti anu bukado, zodat hij asa opo na da juiste tem. Asa opo unu na da juiste tem. En na da juiste fasi tu. Anoin ogridu, anoin piki fasi, piki memre, hei memre. Maar na a juiste tem, na a juiste fasi. Across the earth, the prophets move. From city streets to distant lands, the message is the same. Israel must rise. Through every quest, every journey, the truth spreads. No border can contain it. No distance can silence it. Our nation lives in every moment. In joy, we celebrate marriages. In sorrow, we honor our dead. On the Sabbath, we gather as one. Families rejoicing together, bound by the commandments of God. Yet are we tried. From the stones in Kenya to the hatred in Montana, we endure as a soldier of the Lord. And still, the mission expands. On the airwaves, on the screens, in every nation under heaven, Israel's voice is heard. We build our communities. We raise our children in royalty. We restore what was broken. We clean what was defiled. We show the world who we are.
This is Israel United in Christ. Nation in motion. Nation endures.